Makkeda, peppogai niatna, peppogai narekko iyaro wettunna natelle, apa, peppogai niatna napau telle'e lao ri benena untuk mengancam. Peppogai narekko iyaro niatna wettunna napau, napalettu, natelle'i binena, jadi dia mengucapkan kata talak hanya untuk mengancam, tidak ada niat di dalam hatinya. Iyaro riasengnge telle, na iya bonga-bongana togengngi ri sesena agamata. Jadi main-mainnya itu adalah dianggap di dalam syariat Islam. Jadi ajaki nengka tabbonga-bonga, ya, untuk mengucapkan kata talak kepada istri, karena itu sah, ya, dianggap di dalam agama kita. Jadi talak itu terjadi. Jadi namo mabbonga-bonga iyarega hanya sekedar mengancam. Ya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.